Chalo, koi baat nahi. रात में मुझे फोन का क्या करना था? मेरा फोन तो उसी के पास था। रात को? हाँ। Aji la khobor koi dibo, video sai na zarur like share kole, apna friends, family khan logote bi share kuri dibi, etu la video like kuri dibi, aro jodi channel te poila bar ahi ase koile, subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, Himachal Pradesh te ja kali rati bishi kopal bia hua la luk paishe koa ase. Ekta ghor tu le bishi parish kena landslide mati gira para bon kurishe koa ase. Etu tate panch jon manu, ekjon maiki aro tai ama aro charjon bacha khan koina, tinta tu le tai laga bacha ase koi aro ekta tu le takhan la khandan manu laga bacha ase koi. To etu khan panch jon tu le khumai thaka time te mati giri kena tai la ghor tu bon kuri dishe koa ase aro jinda para etu nishina bon kuri di kena muri jaishe eneka khobor hunibo pari ase. Bombay High Court te tinta chain laga bodies para tu le non-veg food laga ads khan, advertisement khan tu le bon kuri dibole nimite PIL thali kena tahan para etu court logote koishe koa ase. Etu chain khan tu le najana manu karne khun thakia cheez eku nakhai, mongso khan nishina etu khan koa ase. To etu khan para tu le court logote koa ase. Etu nishina non-veg takhan nakha laga cheez advertisement khan enia thalia para tu le takhan laga right to live in peace, takhan shanti para khushi para thakibole laga ke violate kuri di ase eneka koina PIL thalishe koa ase. Hoile bi court para tu le petitioners khan logote koishe koa ase, apni khan tu le apna right nimite manu laga right ke ulta apni para violate kuri dia na hoile encroach kuri dia laga ase eneka etu court para tu le koishe koa ase aro dismiss kuri dishe koa ase. Alag fresh petition tu le particulars khan ki ki hosa para ki laga waja para bon kuribo lage etu dibo lage eneka koishe koa ase. India laga External Affairs Minister S Jaishankar para tu le claim kuri ase. Koa nishina claim kurishe koile kiman tak hosa ase etu kobo napare. Hoile bi kun manu para koa ase, tai para etu nishina ase koa laga ase. To tai para koa ase, aji India tu dunia manu para regard thakia tu le, dunia te India manu ke jani ja tu le, PM Modi nimite ase eneka tai para tu koa ase. US aro South Korea laga army khan tu le aji Monday te Korean Peninsula East Coast te para drills tu lui ase koi. US aro South Korea sipai duijon mili kena practice training lui sa laga etu nishina koi ase. Short range missile khan tu le etu mari kena takhan tu practice kuri ase koi. Etu tu le ek din age te North Korea Kim Jong la country para ekta ballistic missile fire kurishe, marishe, etu piche te etu la jawab te taijon para bi etu kuri ase na khobor pai ase. India laga External Affairs Minister S Jaishankar para tu le etu bar kuntu US para Pakistan logote F-16 package tu le approve kuri dishe foreign military sale de. Yani etu F-16 fighter jets tu le US para Pakistan logote bikai dibole approve kuri dishe. Etu laga opor te tai ke hudia time te tai para tu koa ase, US khan tu le kun ke bi pagla pana nahoi ena koa ase. Etu tu le India para clearly jani ase ena koa ase. Kile koishe koile etu US khan para tu le counter terrorism laga etu terrorist ke khotom kuri dibole la naam te para etu tu Pakistan logote bikai di ase. Hoile bi etu tu le terrorist ke khotom kuri dibole nimite use kuribole nahoi. Etu tu misha ekdam nahua la kotha ase. Kile mane khud terrorist ke tu le Pakistan para pali ase India te etu galat kam kuri dibo nimite. Tu hoile etu tu war kurishe koile definitely India laga against te use kuribole ase fighter jets khan tu. Nahole tai la osor laga etu country logote hoile bi India logote dushman ase Pakistan tu. To US hoile etu terrorist ke khotom kuri dibole naam para bikai ase. Hoile bi kun ke bi apni khan pagla banabole paribole nahoi, nahole pagla bana nahoi. Moikhan jani ase eneka laga tai para tu jawab di ase. Center para tu le sob states aro union territories khan logote mid day meal scheme laga social audit tu le 30th of November under te para sob district la khotom kuribo lage ena koa ase. Etu moikhan noksa te dikhibo para tu ekjon chukri para tai la guwai ase na bhai ase etu kobo napare kile mane elder younger likha nai. Hoile bi etu nishina protest kura time te muria nimite, anti hijab la protest te muria nimite tai laga juli kati kena thali dishe koa ase. Tai muria time te kunu moikhan box khan te thali kena phelai eneka te. Etu tu hoile ja ek hapta te, ja ek hapta age te 22 years la ekjon maiki tu koa nishina hijab thik nathale nimite, Iran laga morality police khan para tai ke huda hudi kuribo koina lui jaina mari kena morai dishe koishe. Etu piche te etu protest wala tu ite tak bi protest wala ase aro protest kura time te bishi public khan tu muri ase. Maiki khan para hijab khan olai na cholai di ase, phelai di ase, juli khan kati kena eneka anti hijab la protest kuri ase. India laga rupee tu le dollar laga against te bishi kamti kamti hi hoina ahi ase. Aji Monday la hisab te ekta US dollar laga against te India la tu le 81 rupees 55 paise hoishe ena koa ase. Philippines te bi kuntu typhoon Noru koina aishe, etu aha para tu le Panchjon rescuers khan bi muri jaise koise. Manu ke bachabole manu khan bi panchjon manu murise koise, aro alag civilians khan bi muri kena ase, harai kena ase. Etu tu exactly report tu janibole napari kena ase koi. Aro 17,000 manu khan nishina, particularly North Philippines te pra tu le etu shelter homes khan te lui jaise koise. Ajikali India te etu la opor te bishi gorom gorom charcha kuri ase, apni khan bi huni thaki ase, aro moi lagatar update tu di ase. Etu laga particular incident te pra moikhan Naga manu khan bi bishi dangor lesson hikibole ase. Etu ki ase, moi etu la report kura piche te koi di ase. Tu hoile Uttarakhand laga ekjon maiki Ankita Bhandari koina, tai tu hoile ekta resort te receptionist thakishe. Baba moikhan najana manu khan karne resort tu hoile hotel nishina ase hoile bi olop side te janai na banai thake. Eneka te kuntu manu ja time te front te khara kurina welcome kurina khara kure, etu nishina kam kura maiki ekta thakishe. Hoile bi tai ke tu hoile etu tai kam kura laga malik pra galat kam kuribi, bia kam kuribi, poisa lui kena eneka koi kena etu mana kuri dia nimite tai ke tu hoile morai dishe ena khobor tu pai ase. Aro hodai din ekta nahole ekta tu truth tu reveal kuri ase. Tai namura age te bi tai ke kiman dukh di thakishe, aro tai kiman dukh pai thakishe. Tu hoile ekdin age te bi koishe, police pra koishe etu tu ki tai pra, etu tai laga malik pra tai laga etu resort te aha manu logote galat kam kuribi koina namania nimite morai di kena ase ena koishe. Aro bi etu Ankita pra tu hoile tai namura age te etu tai laga malik logote message kura la tu hoile etia reveal kuri ase. Kuntu te etu maiki pra tu hoile likhi na ase koi, moi tu hoile dukhiya ase, etu nimite 10,000 nimite moi bikabo, moi laga gaon tu hoile bikai khabo koina apni bhabi ase eneka. Ena tak bi etu accuse logote etu maiki pra tu hoile likhi kena ase eneka aji khobor pai ase. To yate moikhan ki, moikhan Naga manu khan particularly lesson hikibole ase koile, etu maiki tu saishe koile sundur bi bishi sundur ase. Etu nimite tai ke tu hoile manu khan pra khushi pa pra eneka etu poisa di kena galat kam kuribole bhabona kuri thakibo. Aro etu maiki bi hotel nahole resort te alag maiki nishina kam kura maiki ase. Tu hoile moikhan Naga manu khan hoile bi maiki khan bahar te kam kura manu khan hoi, galat kam kura manu bi thake. Hoile bi moikhan generalize kuri de, etu nishina bahar te kam kura manu sob maiki tu bia hobo la eneka. Hoile bi etu nishina nahoise bi kunba maiki tu eneka bi ase. Life tak bi jaile bi iman tak bi tai laga etu gaon tu maintain kure, nahole tai laga dignity tu hoile tai maintain kure. Etu nimite moikhan kunba galat kura nimite sob ke etu bahar thakia maiki sob nahole etu nishina kam kura maiki sob tu hoile galat ase nahole galat kure eneka nabhabi bole tu enia te pra moikhan bishi dangor lesson hikibole pari ase. Moi poila bi koishe aro bi koi ase, galat kam kuribo koile nijor ghor te bohi na bi kuribo, Dimapur te bohi na Kohima te bohi kena bi kuribo, kuribole mon thake khan tu. Etu moikhan janibole bishi zarurat ase. Aro tai laga dead body tu hoile jagale Sunday te phelai dishe koa ase. Uttarakhand la Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra bi jagale koa ase. Etu la case opor te etu jaldi jaldi kurina etu age lui jabole dibole nimite tai laga government pra bi kam kuribo ena koa ase. Aro kun pra galat kurishe etu khan ke tu nacharibo ena tai pra, tai la Chief Minister pra bi koa ase. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra tu hoile jagale Sunday te koa ase. Center pra tu hoile AB-PMJAY laga under te hodai din 10 lakh Ayushman Bharat la cards khan tu hoile deliver kuribole dibole aim ase ena koa ase. Tai pra koa ase etia 19 crore beneficiaries khan tu hoile etu la card thaki ase ena koa ase. Aro tai koa ase sob district te 100 crore nishina poisa tu phelabo ena koa ase. Aro health infrastructure tu hoile etu laga mission under te pra majbut kuribo ena koa ase. Etu tu hoile kuntu health insurance ek saal te ekta family logote 5 lakh coverage te etu la koa ase. Etu tu hoile dukhiya manu khan karne specially bishi bhal ase. 5 lakh tu hoile apni etu khan bi naphelai kena apni eligible thakishe koile etu tu apni ki ki laga treatment kuri kena etu laga under te ahi ase, etu khan tu free pra apni kuri lobole pari ase. Etu nimite etu tu apni khan banai lobole zarurat ase. Aro center pra tu hoile Aarogya Setu aro CoWIN kuntu tu hoile corona time te etu app tu hoile launch kurishe. Etu tu hoile etia tu corona khotom hoi jai piche te bi alag India te etu health issues laga opor te solve kuri dibo nimite etu tu hoile aro modify kuri kena bhal kuri kena chulibo ena koa ase. Jagale Sunday te Manipur laga Tamenglong district kurina thake, etu la under te civil bodies pra tu hoile ekjon CRPF pra etu laga age te Saturday te public place te bomb dhali kena rakhi na ase koi. Etu manu muribole pare laga bishi khatarnak la bomb ena ase jam pra tu etu la opor te condemn kuri ase. Aro tahan koa ase etu mota pra tu hoile 39 Assam Rifles khan pra etu Nungba outpost te thakia etu khan pra order dia la hisab te ase ena tar pra tu claim kuri ase. Aro tar pra tu hoile koa ase etu ja jar sal te char bar nishina hoi ase koi. Public area te etu nishina bomb khan rakhi dia tu eku waja nathakina ena rakhi ase ena ase. Etu tu hoile society, humanity aro human rights logote violate kura la ase aro crime against society aro humanity ase ena tahan pra tu koi ase. Ta koa ase, etu mota etu tahan pra dhuri kena lui jaise koa ase, tate public khan pra tu. Hoile bi tai ke tu ekta bosti te etu maiki khan pra sabole dise koa ase, huda hudi kuribole dise koa ase maiki khan pra. Kile mane mota khan pra tu mari dibo pare, ki hobo pare etu nimite. Tu etu piche te tai ke tu le village laga customary court te lui jaise koa ase, aru huda hudi kurise koa ase. Etu manu pra tu le hoi, tai pra etu nisina bomb tu rakhise koina admit kurise eneka khobor pai ase. Etu karne tahan pra tu le CRPF laga personnel aru Assam Rifles kun khan pra etu laga kam kuribole te etu goi kena kuribole dise, etu khan ke tu le law la hisab te saza tu dibo lage ena ase. Etu kura nai hoile tahan pra tu le democratic agitation khan tu le kuribo, chop chop nabohibo ena koa ase. Aru Russia te aji ekjon mota pra tu le Nazi symbol thakia laga ekta T-shirt thali kena ekta school te ghusi kena bunduk pra thama tham marise ena ase, aru 13 manu ke morai dise koa ase, 20 manu ke jokhom pai dise koa ase. Jagale West Bengal la police pra tu le 18 mota khan ke bajai luise koa ase, aru tinjon manu ke etu la connection te pra arrest kurise koa ase. Etu kina hoise koile etu khan tinjon pra tu 18 mota khan ke tu le, tahan ke tu le abroad te alag country te eneka bishi poisa pa laga job kuribole dibo koina phuslai kena lui jai na ghor te eneka chupai na rakhi na ase koi. Bikai khabole kurise na ki kuribole thakise etu janibo para nai hoile bi etu khan 18 ke bajaise aru tinjon manu ke arrest kurise koa ase. Aru apni khan noksa te dikhibo para tu etu Madhya Pradesh te ekjon 30 years laga mota manu Dalit etu koa nishina India laga caste system te sobse niche ase. Etu manu tu le chair te boha nimite tai ke bishi bia para mari dise ena claim kuri ase. Hoile bi police para tu koa ase, nahoi ena koa ase. Etu tu le alag takhan jhamela hua la te mara baju kura laga ase, nahoile chair te boha nimite mara laga nahoi ena koa ase. Hoile bi India te Dalit laga against te bishi anyay hua laga khobor tu hoile moikhan etu recent times te bishi hunibo pari ase. Poila para ase hoile bi recent times te bishi frequently hunibole pari ase. Aji laga khobor imana thaishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kok nalem.